Чӑваш чӗлхи пуян та илемлӗ, янӑравлӑ та ҫепӗҫ, паха та асамлӑ. Вӑл чӑваш юрри пек янӑравлӑ та кӗвӗллӗ. Унпа чуна ачашлама ямӑтма, ҫӗклеме, ӳкерме, хавхалантарма пулать. Атте-анне чӗлхи пирӗн тӑван чӗлхе, пирӗн тӑван чӗлхе, тӑван сӑмах тӑван чӗлхе халӑх чунӗ. Унӑн паянхи кунӗ малашлӑхӗ. Унсӑрӑн халӑх ҫук. Шкулта, шкулта тӑван чӗлхе пӗрремӗш предмет. Камсем эпир? Мӗнле йӑхран эпир? Мӗнле анне пире савса ҫуратнӑ? Мӗнле атте ура ҫине тӑратнӑ? Мӗнле ҫӗр парнеленӗ хӑйӗн ҫӑкӑрне? Чӑвашсемех эпир, ырӑ ҫынсем эпир. Чӑваш анне пире савса ҫуратнӑ, чӑваш атте ура ҫине тӑратнӑ, чӑваш ҫӗрӗ парнеленӗ хӑйӗн ҫӑкӑрне. Савӑнатӑп эп чӑваш пулнишӗн, тӑпӑл-тӑпӑлкка ташшишӗн, асамат кӗперӗ пек тӗрришӗн, Атӑл шывӗ пек ҫемҫе чӗлхишӗн, савӑнатӑп эп чӑваш пулнишӗн. Вырӑсла пӗлнишӗн вӗҫсӗр савӑнатӑп, Ик чӗлхе пӗлнишӗн питӗ мухтанатӑп. Вырӑслах калаҫӑп, эпӗ вырӑслах, чӑвашлах пуплесчӗ манӑн чӑвашлах. Чӑвашла вӑрманта чӑвашла кашлать, шӑпчӑк та юрлать кунта, ав чӑвашла. Пин чӗлхеллӗ халӑх хушшинче калаҫса ҫӳретӗп эпӗ чӑвашла. Кам тӑван чӗлхине юратмасть, вӑл тӑван амӑшне юратмасть. Кам тӑван амӑшне юратмасть, вӑл тӑван халӑхне юратмасть. Кам тӑван халӑхне юратмасть, вӑл тӑван ҫӗршывне юратмасть. Эп, чӑваш ачи, саватӑп чӗвӗл-чӗвӗл чӗлхене. Юратап сӑвва юра та, купӑса та кӗслене. Юрататӑп вуламашкӑн чӑвашла та вырӑсла. Ик чӗлхе вӑл, ик ӑс маншӑн, эп пуласшӑн ик ӑсла. Шухӑшла ҫакна ӑсла, лайӑх вӗрен вырӑсла. Аннӳ панӑ чӗлхерен ан вӑтан эс ӳлӗмрен. Унсӑрӑн ятна яран, ҫамкуна та ҫаптаран.